Pertama sekali, safar otai safar. Bagaimana orang yang melakukan bid'ah itu tidak tahu ianya bid'ah karena telah terdidik dengan fahaman-fahaman itu disangka ibadat. Di dalam Al-Quranul Karim, coba renung. Manusia dibagi kepada 3 golongan. Golongan Siratal Mustaqim, golongan Al-Maghdubi alaihim, golongan Ad-Dallin. Yang kita minta Siratal Mustaqim. Kita minta dijauhi daripada Al-Maghdubi alaihim, golongan yang dimurkai. Kita juga minta supaya dijauhi dari golongan yang sesat. 3 golongan ini berkisar daripada 2 sifat saja. Kata ulama tafsir, 2 sifat itu, pertama ilmun nafi'un, ilmu yang bermanfaat, kena tambah terus, cari terus. Dan yang kedua, amalun salihun, amal saleh. Apa yang kita sudah ketahui, dah ada ilmu, amalkan sesuai dengan kemampuan. Golongan ini ni golongan Siratal Mustaqim. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Golongan ini punya slogan, Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Hampir 1,5 jam kita bercakap tentang syafaat ini. Kita dah dengar. Kita dah tahu dalil-dalilnya. Ikuti. Itu Siratal Mustaqim. Bukan golongan yang engkau murkai, ya Allah. Kata Nabi, mereka adalah Yahudi. Sebab mereka juga ada sifat. Ada ilmu, tapi sayangnya mereka tidak amalkan. Itu sebabnya Yahudi selalu berkata sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Bahaya orang yang ada ilmu tapi tidak mengamalkannya. Mereka layak mendapat kemurkaan dari Allah. Ketika Nabi ditanya, "Waman humud dhalun?" Siapa pula golongan yang sesat? Kata Nabi, Nasara. Orang Nasrani, mengapa sesat? Mereka banyak beramal baik, tapi sayangnya tanpa ilmu. Amal banyak, ilmu tak ada. Sesuai dengan pertanyaan Safari Otai Safar. Bila dia berguru kepada seseorang yang dia tidak tahu itu adalah tak betul, lalu dia buat juga ibadat-ibadat yang sebenarnya menurut kacamata agama bid'ah sebab tidak ada dalil dari Nabi. Tapi dia tak tahu. Mudah-mudahan dia dimaafkan oleh Allah. Yang tanggung itu gurunya. Tapi pembuat bid'ah ini juga akan ditanya oleh Allah. Kan ada orang yang mengajar, mengapa kamu tidak mau dengar? Mengapa kamu tidak belajar? Mengapa kamu terlalu fanatik dan ta'assub bertaklid tuan guru? Nah, itu akan ditanya lagi. Itu sebabnya untuk terhindar daripada kesesatan, dengarlah. Tak kira siapa yang nak kita dengar, tapi dalam bab ikutlah mana yang terbaik. Lihat ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Apa makna mana yang lebih baik yang kita patut ikut? Mana yang lebih kuat dalilnya. Bukan siapa yang cakap. Walaupun yang cakap itu seorang guru. Gurunya pula. Itu sebabnya dalam Islam, fanatik tak boleh. Ta'assub secara membuta tuli tak boleh. Ingat kata-kata Imam Ibn Qayyim. Ustaz ingin nasihatkan pada kita semua yang ada
sifat ta'assub dan fanatik kepada seseorang, individu. Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Semua kita tahu, Imam Ibnul Qayyim gurunya adalah Ibnu Taimiyah. Apa kata beliau? Ana uhibbu Syaikh al-Islam, walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu. Aku sayang, aku cinta kepada Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Tetapi kebenaran aku lebih mencintainya daripada dia. Kebenaran aku lebih cinta daripada mencintai dia. Maknanya kebenaran itu, segala apa kata Allah, segala apa kata Rasul, semuanya adalah benar. Itu adalah lebih kita cintai daripada guru kita. Apalagi ternyata yang diajar oleh guru itu bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Yes. Oleh sebab itu, kalau kita selama ini beragama berdasarkan amalan nenek moyang, tradisi, kita perlu tambah ilmu. Bila bercanggah tradisi nenek moyang itu dengan Quran dan Sunnah, tolong dengan lapang dada tinggalkan supaya kita nanti berjaya di dalam mahkamah ilahi. Yang kedua, Anwar Khan. Assalamualaikum Pak Udai. Benarkah Ustaz Pak Udai, benarkah orang yang tinggalkan salat doanya ditolak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Islam ini, maksiat bukan hanya langgar larangan Allah, juga adalah maksiat bila suruhan Allah tidak dibuat. Itu sebabnya para ulama berkata, apa kata para ulama? Dosa tidak buat suruhan Allah adalah lebih besar daripada melanggar larangan Allah. Ustaz sebut sekali lagi, yang namanya dosa ini kepada Allah, yang namanya fasik, durhaka terhadap Allah, ada dua. Sama ada larangannya dilanggar, jangan berzina lalu berzina, maksiat. Jangan minum arak lalu minum arak, maksiat. Jangan berjudi lalu berjudi, maksiat. Jangan batasi maksiat hanya itu. Maksiat juga adalah bila suruhan Allah tidak dibuat. Salatlah kamu, lalu tak salat. Tutup auratlah kamu, lalu tidak tutup aurat. Berbuat ihsanlah kamu kepada ibu bapakmu, lalu durhaka pada mak bapak. Itu juga adalah maksiat. Malah kata para ulama, tidak buat suruhan Allah dosanya lebih besar daripada melanggar larangan Allah. Mereka mengambil kira kisah antara iblis dengan Adam. Betul tak kepada iblis mendapat arahan usjudu, sujudlah? Betul tak terhadap Adam dan Hawa, la taqraba, jangan dekati pokok larangan ini? Dua-duanya tidak patuh. Terhadap suruhan, iblis tidak buat. Terhadap larangan, Adam dan Hawa langgar. Pertanyaan, dosa siapa yang lebih besar? Jawabnya yang betul, dosa iblis. Bukan karena iblis itu musuh kita, bukan. Bukan karena kita ingin membela datuk dan nenek kita, Adam dan Hawa, bukan. Dia ada kaitan dengan motif. Motif orang yang tidak buat suruhan biasanya sombong dan takabur kepada Allah. Itu sebabnya Allah kata, aba wastakbara.
Iblis enggan dan iblis takabur. Tapi Adam dan Hawa begitu dia digoda oleh iblis sehingga makan pokok larangan, buah larangan. Begitu Allah cabut pakaian syurganya, mereka berdua dalam keadaan malu, ambil daun-daun syurga untuk menutup aurat mereka, lalu memohon, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menganiaya diri kami. Kami mengakui kami salah. Sekiranya Engkau tidak ampuni dan tidak kasihani, pasti kami akan jadi orang yang rugi. Ini kata-kata siapa nih? Kata-kata takabur ke atau tawadhu'? Tawadhu', rendah diri. Sebab pendorong beliau melanggar larangan Allah bukan karena sombong, tapi karena ditipu oleh iblis. Ustaz tidak katakan ya, melanggar larangan Allah itu bukan dosa. Tidak, dia tetap dosa besar. Cuma kita nak compare hari ini, nak membetulkan persepsi banyak orang Islam. Kalau anak itu minum arak, bergaul bebas, bukan main marah lagi dan dibenci. Tapi bila anak tidak salat, bila anak tidak tutup aurat, macam biasa saja, tak ada apa-apa dosa. Salah. Itu persepsi salah. Tidak salat, tidak tutup aurat, tidak puasa, tidak ihsan pada mak bapak, itu adalah lebih besar dosanya. Sebab semuanya datangnya dalam bentuk suruhan. Tutup auratmu di khalayak ramai. Dirikanlah salat 5 waktu. Berbuat ihsanlah kepada mak bapak. Ini yang dimaksudkan. Bila suruhan tidak dibuat, dosanya lebih besar berbanding melanggar larangan Allah. Walaupun sama-sama besar, tapi ini lebih besar lagi. Nak betulkan persepsi banyak umat Islam, oh baik sungguh anakku, balik dari seberang laut, di rumah saja, tak bergaul bebas, tidak isap dada, tidak minum arak. Bukan anak yang baik. Bila pada masa yang sama tidak salat, tidak tutup aurat, bukan anak yang baik. Kita doakan mudah-mudahan anak-anak cucu-cicit kita semuanya buat suruhan, jauhi larangan. Amin ya rabbal alamin. Oleh sebab itu, bila tidak salat itu adalah dosa yang sangat besar, macam mana doanya akan dikabulkan oleh Allah? Besar kemungkinan doanya tidak dikabulkan oleh Allah. Sebab Allah benci kepada orang tersebut. Wallahu a'lam. Mazlan Basir. Ustaz, benarkah Al-Quran yang kita lazimi membacanya setiap hari akan menjadi teman kita di kubur? Yes. Yes. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Yunus ayat 58. Setelah menyebut pada ayat 57, sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, mau'izatum mir rabbikum, iaitu Al-Quran. Bukan hanya nasihat dari Al-Quran, itu sebabnya bila dalam ceramah dibawa ayat-ayat Quran, sebenarnya itu nasihat daripada Allah. Pendakwa hanya menyampaikan saja. Allah namakan Quran itu nasihat yang akan menyelamatkan kita bila kita ikuti. Wa shifa'ul lima fis sudur. Ini lanjutan ayat. Selain nasihat, dia juga adalah syifa, penyembuh apa yang ada di dalam hati. Syirik, riya, ujub, takabur, hasad, dengki. Wa rahmatun, dia adalah rahmat Allah. Wa hudan, petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Kemudian pada ayat berikutnya Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan pada umatnya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatih. Katakan hai Muhammad, dengan memiliki, katakan hai Muhammad pada umatmu, iaitu kita,
dengan memiliki Al-Quran bifadlillah wa birahmatih, dan kecenderungan hati pada Quran, suka baca Quran, suka tadabbur Quran, suka memahami Al-Quran. Falyafrahu. Dengan memiliki yang dua itu, Quran dan kecenderungan hati kepada Al-Quran, hendaklah mereka bergembira ria, happy. Huwa khairum mimma yajma'un. Memiliki Quran dan kecenderungan hati membaca dan mempelajari Quran, itu adalah lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Himpunkan. Apa yang kita himpunkan? Harta, rumah, kereta, kebun, anak, cucu, pangkat. Semua itu yang kita himpunkan tidak dapat mengalahkan kebaikan Al-Quran. Itu sebabnya ayat itu diakhiri dengan huwa khairum mimma yajma'un. Nah, bila ditanya, mengapa Ustaz Al-Quran adalah lebih baik, better dari semua itu? Senang saja jawabannya. Bila mati, semua itu kita tinggalkan. Harta, isteri, suami, anak-anak, pangkat, gelaran, kebun yang luas, kita tak akan bawa ke dalam kubur. Yang kita bawa adalah Al-Quran. Ini lebih-lebih lagi, bila kita baca buku ini, jawapan tepat terhadap soalan kubur. Bila orang beriman itu ditanya dalam kubur, siapa Tuhanmu? Dia jawab, Tuhanku adalah Allah. Siapa nabimu? Nabiku adalah Muhammad bin Abdullah. Apa agamamu? Agamaku adalah Islam. Malaikat Munkar wa Nakir akan tanya lagi, wama ilmuka? Dari mana jawaban itu semua kamu perolehi? Ternyata semuanya tepat. Coba dengar apa jawabannya. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena di dunia dulu aku suka baca Quran, lalu aku beriman dengan apa yang ada terkandung dalam Al-Quran, dan aku benarkan dalam tindak tanduk seharianku, agar selari gerak-gerikku dengan kehendak Al-Quran. Itu dia. Bila ditanya, Pak Ustaz, benarkah Al-Quran yang kita lazimi membacanya akan menjadi teman di dalam kubur? Yes, itu dia penjelasannya. Bagi yang belum puja, perlu memiliki buku ini sebelum kita mati, baca. Penuh dengan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi. Cuma Ustaz ingatkan, supaya tidak menggerunkan dan menakutkan, mengapa sampai Ustaz kumpul berjumlah 304 muka surat? 310 muka surat. Oh, banyak betul lah Ustaz. Macam mana anda hafal? Buku ini bukan untuk dihafal. Bukan. Untuk difahami. Ayat demi ayat tentang siapa Tuhan kita. Ayat demi ayat tentang apa agama kita. Semuanya diceritakan. Ayat demi ayat siapa Rasul kita. Semua keterangan ada di sini. Kita teruskan dengan pertanyaan berikutnya. Pedang Zulfikar. Salam Uday, saya ada 2 soalan. Rahmat Allah, imam hijrah bersungguh-sungguh dalam beramal. Okey, betul. Itu syarat untuk mendapat rahmat Allah. Bagaimana pula seseorang itu tetap melakukan perkara bid'ah dan dia terus-menerus berbangga apa yang diamali dan berlimpah ruah pula rezekinya? Mohon pencerahan. Apa yang ditanya oleh Zulfikar memang terdapat dalam realiti. Ustaz selalu jawab macam ini. Allah dah sebut dalam Al-Quran. Rasulullah sebut dalam hadis Nabi. Syarat amal diterima itu ada 3. Pertama, Islam. Tapi Islam saja tak cukup.
Kita mesti mentauhidkan Allah. Tak boleh syirik. Okey, Muslim tidak berbuat syirik pun belum cukup. Yang ketiga, beramal mesti ikut cara Rasulullah. Coba lihat falsafah rukun Islam. Mengapa salat, puasa, zakat, haji diawali dengan 2 kalimah syahadat? Dia membawa makna 3 syarat. Dan mengucap 2 kalimah syahadat, awak jadi muslimat. Syarat berikutnya, la ilaha illallah membawa makna tauhid, tidak boleh buat syirik. Dalam beramal, salat, puasa mesti lillah. Banyak yang terlepas pandang dengan syarat yang ketiga. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sudahlah Muslim, ikhlas lillah kita beramal, ikut cara Muhammad itu selalu yang banyak terlepas pandang. Apa makna bid'ah? Kita buat satu amalan yang tidak ada sumbernya dari Nabi. Bid'ah lebih berbahaya daripada dosa besar lainnya selain syirik. Syirik memang nomor 1. Tapi jangan dikira minum arak, berjudi itu lebih besar dari bid'ah. Salah. Banyak orang anggap bid'ah itu kecil. Ustaz ingin pinjam kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Orang apabila buat dosa minum arak, berjudi, berzina, dia tahu biasanya itu adalah dosa. Orang Islam bila berzina, minum arak, berjudi, dia tahu tak yang itu dosa? Tahu. Orang bila buat bid'ah senantiasa mendakwa penambahan di sana sini yang tidak ada sumber dari Nabi. Bila dia tambah membuat amalnya menjadi lebih sempurna daripada orang lain yang tidak tambah-tambah. Apa kata Imam Asy-Syafi'i? Terhadap orang yang berjudi, berzina, minum arak, boleh diharapkan dia akan tobat karena dia tahu itu semua adalah dosa. Tapi jangan diharap tobat dari orang yang buat bid'ah. Apa sebab? Sebab penambahan yang tidak ada dari Nabi, dia berkeyakinan itu membuat ibadatnya menjadi lebih sempurna dan lengkap. Jangan harap dari orang ini akan tobat. Padahal Nabi ada sebut, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa ra'. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Mengapa tak dilihat dari angle itu? Betul apa yang pedang Zulfikar cakap. Itu pencerahan dari Ustaz. Mudah-mudahan kita yang selama ini ikut tradisi nenek moyang, tak salah. Perlu tambah ilmu dari masa ke semasa. Ustaz selalu ingatkan kepada jemaah, awak dah umur 60 tahun, 65, 70 tahun, banyak ilmu agama yang awak miliki. Tapi awak mesti sadari, ilmu Islam yang awak belum miliki adalah lebih banyak daripada ilmu yang awak sudah miliki. Terutama bila baca Quran, kita hanya hari ini tahu ilmu tajwid. Tapi apa tafsirannya? Apa tadabburnya? Kita tahu bahawa yang boleh menyelamatkan kita dari kesesatan adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Tapi berapa banyak kita mau baca ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis? Itu sebabnya orang-orang tua jangan kata kalau anak memberi nasihat, mak jangan pergi ke bomo, tak boleh mak, syirik. Apa kamu tahu? Mak dah lama belajar dah, mak lebih banyak makan garam dari kamu. Baru sedikit ilmu dah tegur orang tua. Memang betul, garam memanglah banyak. Tapi ilmu belum tentu. Anak-anak muda hari ini, mereka lebih cenderung kepada cari Quran Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, kita sampai kepada pertanyaan yang terakhir. Nurkha Yati.
Assalamualaikum Ustaz. Siapakah antara golongan yang sepatutnya masuk neraka tetapi mendapat syafaat untuk terus masuk syurga? Hadirin dan hadirat, jawabannya senang saja. Karena yang ditanya ini orang yang masuk neraka. Tentu saja orang yang tidak buat suruhan Allah dan orang yang melanggar larangan Allah. Tapi bila orang tersebut dalam hidupnya bersih daripada syirik, dia tobat dengan tobat nasuha dari segala jenis syirik, sama ada dia sengaja atau tak sengaja, sehingga dia mati dalam tauhid. Tapi pada masa yang sama dia juga ada buat dosa yang dia tak sempat tobat. Minum arak, berjudi, berzina itu dosa, tapi itu bukan syirik. Beza istilah orang-orang di Jakarta, kadang-kadang bila orang tu buat dosa saja, syirik, syirik, syirik. Tak betul istilah itu. Syirik ada definisi tersendiri. Allah berfirman pada ayat 48 surat An-Nisa, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ampun dosa syirik, tapi Allah akan ampun dosa selain itu. Selain itu maknanya selain syirik. Minum arak, berjudi, berzina, itu bukan syirik. Yang Allah tidak akan ampun hanya syirik. Dengan syirik semua amalan kosong, hancur, musnah. Orang syirik tempatnya neraka. Tetapi orang yang mentauhidkan Allah, tapi pada masa yang sama, di sana sini amalannya kurang sempurna, di sana sini maksiat, larangan Allah dia langgar, orang tersebut masih ada kemungkinan masuk syurga. Sama ada Allah ampun dosa-dosanya, Allah boleh. Sebab ayat tadi menyebut, Allah tidak akan ampun dosa orang yang syirik, dan Allah akan ampun bagi orang-orang yang melakukan dosa selain syirik. Ada kemungkinan Allah akan hapuskan dosanya, istilah dunia ini buang kes. Dan ada juga kemungkinan bila Allah tidak mau mengampunkannya, dimasukkan neraka dulu, tapi karena tauhidnya ada, dia akan keluar juga dari neraka untuk masuk syurga. Jadi sesuai dengan pertanyaan Nurkha Yati, siapakah orang antara golongan yang sepatutnya masuk neraka tetapi mendapat syafaat untuk terus masuk syurga? Jawabnya, jika mereka itu orang yang mentauhidkan Allah, tetapi mereka ada buat dosa, tapi bukan dosa syirik. Kalau dosa syirik, selama-lamanya dalam neraka. Tak akan ada harapan. Sebagaimana sabda Nabi. Apa kata Nabi? Setelah Allah izinkan aku untuk memberi syafaat umat yang berdosa di padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Kan Nabi boleh kenal umatnya dengan melihat tanda sujudnya bercahaya, tangannya juga bercahaya, bekas air uduk. Nabi ditanya oleh sahabat, Tuan boleh kenalkah umat Tuan di padang mahsyar? Boleh. Dari tanda sujudnya dan cahaya yang keluar daripada anggota uduknya. Dari umat sekian banyak itu, aku pilih umatku dahulu. Lalu Nabi sebut lagi, dari kalangan umatku aku seleksi lagi, aku saring lagi, aku tapis lagi umatku yang tidak buat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Ini memberi makna, selagi orang itu dalam hidupnya tauhidnya bagus, tidak buat syirik, kalaupun zaman silam ada buat syirik, dia dah minta ampun pada Allah, dia adalah orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu penjelasan daripada Ustaz. Minta maaf. Ada kalau tak salah 1-2 pertanyaan melalui WhatsApp. Minta maaf. Okey. Apa komen Ustaz tentang perkataan Imam Malik bin Anas rahimahullah? Di antara kebahagiaan seseorang adalah dia diberi taufik untuk mengikuti kebenaran dan kebaikan. Itu di antara kebahagiaan, kata Imam Malik bin Anas. Ustaz ulang, di antara kebaikan seseorang, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini, apa dia di antara kebahagiaan itu? Bila orang tersebut diberi oleh Allah taufik atau izin untuk mengikuti kebenaran dan kebaikan. Ini dia. Segala yang datang dari Quran dan Sunnah adalah benar belaka, kita pula didorong oleh Allah untuk ikut. Dan termasuk kesengsaraan seseorang ialah jika dia terus-menerus dalam kesalahan. Ini dia. Sesuai dengan pertanyaan tadi. Dia buat bid'ah, tak mau tambah ilmu, terus-menerus berbangga dengan bid'ah yang dia buat. Itu di antara ciri-ciri kesengsaraan, kata Imam Malik bin Anas. Yang kedua, Ustaz, mohon pencerahan Ustaz terhadap video ini. Video ini menyebut, la yu'minu man la ya'man jaruhu bawa'iqah. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak beriman seseorang yang apabila tetangganya tidak merasa aman dengan keburukannya, dengan sikap jahatnya. Tidak beriman seseorang apabila jirannya tidak merasa aman karena gangguannya. Barangkali gangguannya main muzik, kuatkan bunyi radio atau televisyen sehingga terganggu jiran tetangga rehat dan tidur. Barangkali dia punya pokok yang dahannya rendang, menjatuhkan daun-daun kering sehingga menyusahkan jirannya menyapu. Barangkali memelihara kucing dan kerja kucingnya berak di rumah tetangga, terpaksa tetangga pula yang terpaksa cuci, padahal kucing miliknya tidak sensitif. Orang macam ini, kata Nabi, orang yang tak beriman. Oleh sebab itu, Nabi SAW pernah bersabda, hendak menunjukkan imanmu mantap, jangan sampai jiran tetanggamu merasa tak selesa disebabkan kamu. Apa kata Nabi? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Siapa yang benar-benar mantap imannya terhadap Allah dan hari akhirat, hendaklah dia menghormati tetamunya. Hendaklah dia menghormati tetamunya. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, tepat jam 12, kurang 2 minit. Segala yang baik Allah ilhamkan daripada Ustaz dan Ustaz dapat sampaikan. Itu semua daripada Allah. Segala kekurangan atau terkasar bahasa, itu kekurangan dari Ustaz sendiri. Mohon maaf. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.